Nv̀mlat taq Gvray ang Jejú svng gvzà oqà wvnge. Rvtø̀ yalang taq Gvray svng mòngkà kèní nøngmaq tiqdø dvshatshì nø nònggùn lushìlv́m rvtø̀ tuq ráì dø tiqdvchá Gvray svng mòngkà svng mvngūshìlv́m dègǿshìnøng we kayv́ng màyv́ng èv̀lnøng we nv̀m vchvng rvcv́ng cèrì shvngbe svng gø gvzà oqà wvnge. Rvtø̀ yalang taq nøngmaq tiqdø dvshatshì nø nònggùn lushìlv́m mòngkà nø Shvgùn Zàywà 97 tut 10 ciq nvng 11 ciq vdòng taq vl we mòngkà íe. Yehowa svng èshóngshìnøng rìé, mvgvm màshvla we svng shèngōshìnøng, ang shànshér rì gø̀nshaq svng a ngí rvdaò nø, Gvray dvrá mvcà nò rì wur kèní a ngí angmaq svng shvluq nòe. Døngman rì dvpvt gá lòng nø dvyø̀ padø wønshaq íe. Nøt mvdóng rì dvpvt gø dvbùlv́m rà dvgǿshaq íe. Shanshér kàru yaciq ní kèní døngman rì dvpvt vlǿmrà wa we mòngkà shø̀nlv́m íe. Vlǿmrà wa kà nø nøngmaq shvngbeí shaì lòng íe. Mèpvng vjú lúnlv́m, mèpvng vdè dvpvt ìshøt ìgv̀n vl we kà íe. Wenø døngman rì wa kà gø Gvray kaq shá jǿng sháò rì, Gvray ang kà tā nø, Gvray ang nøt cv̀n gǿ svng tvnuò nø shø̀ nò we kà íe. Wervt Gvray nøt cv̀n nø, Gvrayò dvrá svng shóngshì rì dvpvt, Gvrayí dvgø̀ò we, Gvrayí dv́nā we, vlǿmrà ìshøt ìgv̀n tvrà rì, shanshér kàru taq gvzá shø̀ nò we yv́ngshì lòng íe. Wenø shanshér kàru yaciq ní taq nøngmaq kaq svng shvngøt we nø, Yehowa svng èshóngshìnøng rìé, mvgvm màshvla rì svng shèngōshìnøng wa nø shvngøt we íe. Wervt Gvray kaq ká mì we, Gvray kaq noqshàì we, rvcv́ng cèrì nøngmaq shvngbe nø, mvgvm màshvla pv̀nrì svng nǿmshì nø shvngōshìlv́m shvngøt we íe. Mvgvm màshvla pv̀nrì wa we nø, vyà we, kø we, kà mvtā we, vdè nøt cv́nshì we, vsvng kaq svng zá dvzv́r we, Gvray mvshóng mvwv́mshì we laqyà rì taq cúnshì we, yadø í pv̀nrì svng shø̀ nò we íe. Wenø mvgvm màshvla pv̀nrì svng nøngmaq nø shvngōshìlv́m shèngø nìe. Shvngōshìe wa we kà yalòng taq nø màzø̀m we, mø̀í nìnø welòng taq bv̀nlì màmvngú we, tiqdø tiqrá màmvngūshì we, tashø̀ngshang vl lòng svng wa we íe. Pà gø mvcing ra dø shvgaqshì nø vl lòng svng shø̀ nò we íe. Wenø dèni nøngmaq rvcv́ng cèrì nø Gvray mvshóng mvwv́mshì pv̀nrì kaq svng vdè nvng màmvngúlv́m, vdè nvng màzø̀mlv́m, vdèí mvwàlv́m, tashø̀ngshang, pà gø mvcing ra dø shvgaqshì nø, cúnshì nø v̀llv́m lòng kaq svng mvdø̀ng shvngøt we íe. Vrá, ang shànshér rì gø̀nshaq svng a ngí rvdaò nø, Gvray dvrá mvcà nò rì wur kèní angmaq svng shvluq nòe wae. Wenø Yehowa svng shóngshì gǿ, Gvray ang nøt cv̀n gǿ, Gvray kaq shá jǿng sháò gǿ, døngman gǿ, shànshér gǿ, angò gø̀nshaq svng Gvrayí shvlutlv́m íe wae. Wenø gvzá vchvk we dvciq lvpat gø̀nshaq cúnshìlv́m Gvrayí èzíì lòng íe wa lòng yayv́ngø cíngshì lòng íe. Vrá døngman rì dvpvt gá lòng nø dvyø̀ padø vwønshaq íe wae. Nøt mvdóng gǿ dvpvt dvbùlv́m lòng gø dvgǿshaq íe wae. Wenø nv̀mchv̀ng rìé dvyø̀ wa we nø èwøn bǿò kvt nø yo nø angshí shvrvtnv́m lú nì we íe. Welòng padø Gvray nøt cv̀n nø Gvray kaq shóngshì rì dvpvt, Gvray kaq vlǿmshì nø Gvray dvrá svng shóngshì rì dvpvt, Gvrayí vlǿmrà gønshaq gá lòng mèngú daqshà lòng íe. Gønshaq gá lòng èzí bǿshà lòng íe. Wenø Gvrayí dvciq lvpat gønshaq yalòng nøngmaq svng èzí we nø nøngmaq Gvrayí vlǿmrà èzí daqshà lòng íe. Nøngmaqò vlǿmshìrà lòng íe. Wenø yalòng nø rvgaq kèní zí mvlún we, rvgaq kèní mvlúnshì pv̀n mvcø̀n shø̀m we dvbùlv́m lòng ìshøt ìgv̀n nø Gvrayí dèni nøngmaq svng èzí daqshà lòng íe. Gvrayí nøngmaq svng Yesu Kristu chíng kèní dvciq lvpat gønshaq vlǿmrà yalòng lún dèzv́r bǿshà lòng íe. Wenø vlǿmrà yalòng nø dèni nøngmaq rvcv́ng cèrì dvpvt gvzá ngv̀ng we Gvrayí zí bǿshà lòng íe. Gvrayí zí bǿshà we vlǿmrà yalòng kaq svng nøngmaq nø gvzá nøtshø̀m nø mvnvtshì nø Gvray ang nøt cv̀n we tǿngtǿng wa cúnshìlv́m rvtnø Gvray svng mòngkà kèní vdø dvshvtshà we yayv́ng na ròe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngkà shøt ìgv̀n daq vl daq.